Todang te piniarning samapor dak media personnel atum hanakero piper preglo pen pi dak nitum media long kewang nang ko kalam tela po hello pini ada bai kresia por ladak Assam DGP dak karbeng lawan wanglo lasi alang tumapan itum dak APHLC atum pen president secretary pen vice president office secretary pen advisor chief advisor itu mangpho DGP aphan pini hadak tara langso nil tumara kitong namlo da se hala so yitong dun lam si pini lang tum phan ke thanji pusi non lamang so press meet mada so press conference tum pha lo la pen tum phan lamang so media hoi pe si ni tum ka pachini kangtung ko pe the si ni tum ba yitong dun ma la puson lam ban da se prang si nil tum nal tum phan ke thanang tung la pen rada phan pachini kangtung alam kala po hello ni tum pini alang li phan yitong dun lam Jasimet abangke ladak Karbi Anglong district arlo Jasimet itum Karbi akhai itum kedo kethak benjenglok akaprek ahoi pinajok itum kedo kethak akisung do lapen itum dak law and order a situation ke hendo lason itum long do Nagaland border ahot same border lampen penangan security ke dorde pinajok nitum mune itum same aprana moi kedam nang do pesong thak sela pu Nagaland kedai rasong thak lo hadak same la soa border issues pen jok alang tum la Nagaland pen itum ahoi long ke do pen jok hot pen hot la puson itum kajarwo la son do kokliti sila ka do gawe kavedaji ing samjin pen ke do thegi pan itum Karbeng long autonomous council district itum maning samjin pen ke do thegi pan si alang li pan jasmet kachu ning ridam je pan si itum pini chitong namlo la pen jasmet geographical jitu boundaries abang so nitum Karbeng long autonomous council 10,364 square kilometers hangbong nitum Karbi nitum kedo karba nitum kedo nitum malongri nitum malongpat nitum madet apa nitum hawar ramang so nitum ingsam jin mengedo thegje phanse alang li phan nitum pini chitong don lo la pen alang li hin ban same to pan lam chak nang pilo nil tum memorandum pen alang tum lang pui si nil tum kopi alam the chi tok bon ma labang so alam pen nil tum ladak all party hills leaders conference ahin pen nil tum memorandum ki bidun alam la DGP gobo basam samelang lo por hilo la pen sin tum man lam chak nang pilo nang tum jitu ni tum panang tok matedang pi alam thela ka hogalam lo la pen ni tum un ana bangke government of Assam tum same alang tum jitu law and order ahin ben same ladak insam jin ben gedo thek je phan pura alang li hin ben same tum man lam chak nang chipi da sin tum ningarong piklo la pen tum che hok piklo alang li phan ni tum je tong dun lo la pen ni tum hir jumelo la pen da Karbeng long arada hir jumelo busim kroilo la dipima la son Assam long ke thenne police galang li hello la sila son apan tum je tong dun long je than dun long la pen tum ki sung la pen ke boy ke do ke tak insecure mane security ka vedet la puson area kisman dim do la hai ka do ka velam same tum ke cheng pen ke jut an shirhan dun long pe melo nitum hadak घंटा आधा बाग दोजी नितुम पेन के चिंगवाई का चिंगी का दो गवे पेन नितुम चिंगने चिंगनी पेंसी तो सो मीटिंग नितुम दोलो पेन लहिन नितुम लाम में हुई नितुम से पचोन लो लहिन नितुम लाम से थान से रोइलो अलांग लिन तान नितुम पन अर्जुलो नितुम समय अर्जुलो ला पेन चुपुलो अलांग लि समय अनिंग साम जिन पेन नितुम पनंग थाक पे मेलो नंग थान पे मेलो नंग तुम Karbeng long Karbi akhai tum ke do ke thak la ka do gave akisung ave pheri nang ne matha nang ne agisung ke bo do pote nitum phase me nang than pa ji tame nitum ma dak wang se nitum dak SP tum do DSP tum do pen ka prek o se tum do ana tum phase me alang hin ba se instruction pisi mo pene agisung do pote alang li mathang pen nil do phanang thirap nang itu dun ji pusi nitum phan lam chak nang chipi pa melo aposi nitum ningarok perfect lo la hello pini nang tum phan kachopalam pen rada phan Karbeng long rada phan kapachani ponji polam thegala hello akar juro te nang tum pana juta la so district along la ke 1950-51 se long lo polam da thandun lo la pen Assam along bangke ba north east along ke ba ne district lo posin tum malang li phan thandun long lo la pen tum state ta hangbom posi thandun atepima
ladak article 244A laki 1969 anikana hosi Congress government hosi labang so constitution long article 244A ke thapon that's hala so 244A lam thebang kala hello te karbiang long la financials nitum autonomous state sengun pulabang so a provision is article 244A bang ke la silabang so lam mata majer so thano lo lang lipat samelang likelage ke odia bang ekali mothenis tuma hin pen mane non mara ke mang la hello pu la baso la masi amacher so alang lipan ta me tu pachini po